ende sian akka anak ni si Korah. Tibbuldo Adonai jala pujio si tutu di bagasan huta ni debatatta di atas dolok haba diaonai. Dengkando martaga habbing silas ni rohani liat bukti bioddo dolok sioni suhi na tukad utara huta ni raja na tibuli. Tahu partano bato ado debata tertada diakka bagas nasida. Ai ida ma magluhu doa ke raja mandapoton hape dong di ida nasida pitor tarhatotong do mabuk bedong nasida mapurus akahitik do na nisirisi mangai songol bogu-bogu na lau mangitubu di kopi hodo akka parau taksis manghite-hite haloko sian habisaran sumando tu ibagita na hubege hami do wida ami di bagasan hutan ni Adonai Sebaot di bagasan hutan ni debatata sepahoton ni debata doi ro disaleng-leng na sela ditibang rohanami do ale debata asini roham di pasitongaan ni jogomi sumantu goarmu do baritam ale debata ro di ujung di tanoon kok hati gorat do siamun mi marlas ni rohama dolok sion marolop-olop ma akka boru juda ala ni panguhummu haliangi hamu masioni jala liati hamu bilangi hamu ma akka partano batoan nai tak kasih hamu ma parik nai sigati hamu ma akka bagas nai asa tak pajajok hamu tu pinompangmu sorot pabua debata oddo debatata ro disaleng-leleng na paima Pawa debata oddo debatata ro disaleng-leleng na ibana manogu hita ro dihamatean.